Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat, wa bi ijtima'i li mudarasati ahkami dinihi wa ulumihi tatanazzalur rahmatu wal barakat. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa majjid wa azim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, amang-amang nang lagi asik nongkrong di warung kopi, acil-acil nang lagi marudai di palatar Acil Sinah. Nah, pada kasempatan kali ini, ulun handak manyampaiakan sedikit tentang penafsiran Quran surah Al-Hadid ayat ke-22. Nah, ayat ini nih pas banget bercerita tentang musibah. Nah, wayah ini kita masyarakat di Banua khususnya dan secara umum di Indonesia dan seluruh dunia sedang menghadapi nang namanya COVID-19. Nah, untuk itu ulun handak membacakan dulu ayatnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma asaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Inna dzalika 'alallahi yasir. Artinya napa? Napa-napa haja musibah nang kajadian, nang terjadi di muka bumi, nang terjadi lawan diri kita seurang, semua itu kawa terjadi, tidak mungkin kalau tidak sudah ditulis di dalam kitab, ditulis di dalam sebuah tulisan, min qabli an nabra'aha, sebelum kejadian itu ada, sebelum kejadian itu terlaksana. Inna dzalika 'alallahi yasira. Sesungguhnya, jar Allah, sesungguhnya nang demikian itu, sesungguhnya nang sesuatu itu sudah Allah ketahui itu, bagi Allah itu yasir, artinya mudah. Nah, ulun handak menafsirkannya lewat penafsiran Jalalain. Ma asaba min musibatin fil ardi ay bil jadbi. Nah, bil jadbi itu artinya kakaringan, bahasa kita kamarau. Nah, kakaringan. Nah, mun di dalam tafsir Qurtubi, nah, sidin menjelaskan nang ngarannya musibah fil ardi itu adalah al-qihtu wal qillatu wa qillatun nabati was samari. Artinya kekeringan dan sadikit tumbuhan ni nang hidup, sedikit buah-buahan ni nang hidup. Nah, artinya maksudnya terjadi kamarau di bumi. Nah, pada intinya maksudnya manusia ngalih hidup. Kenapa manusia ngalih hidup bila kadada banyu, bila kadada nang ngarannya tumbuhan, kadada nang ngarannya buah-buahan. Bila tumbuhan kadada, buah-buahan kadada, binatang kada kawa hidup. Sapi makan apanya dimakannya mun kada rumput, mun kada kumpai? Ya lo kah? Nah, kambing dintu jua, mun kadada rumput kada kawa makan inya. Nah, jadi sangat bergantung. Jadi musibah yang pertama yang terjadi di bumi itu kekeringan contohnya. Saya di sini. Wala fi anfusikum. Nah, yang terjadi jua lawan diri awak seorang. Lawan diri ikam jua. Nah, napa contohnya? Kal maradi wa faqdil waladi. Contohnya misalnya seperti giring, sakit nih, kena penyakit. Nah, atau faqdil waladi, atau anak meninggal, ditinggalkan oleh anak. Illa fi kitabin, yakni al-lauhul mahfuz. Kecuali nang seberataan itu terjadi tidak mungkin tanpa sepengetahuan Allah. Maksudnya napa jar Imam Jalalain? Yaitu sudah dicatatkan Allah di Lauhil Mahfuz. Nah, jadi kaya ini, acil-acil lah, amang-amang lah. Maksudnya sudah dituliskan di Lauhil Mahfuz tu napa? Artinya kehidupan kita tu berataan sudah ditakdirkan oleh Allah. Allah tu sudah lawas meolah skenarionya. Nih, meulah anunya, caritanya kayapa. Misalnya si Pulan ni kaina kayapa hidupnya. Inya kaina sakulahnya kayapa. Ya, kaina sugih kah kada kah. Nah, misalnya kaya itu. Sama nang kaya hari ini. 2020 itu Allah sudah tahu. Allah sudah menuliskan di Lauhil Mahfuz bahwasanya nanti dunia akan gempar, abut saduniaan. Kenapa tih? Karena ada nang ngarannya penyakit COVID-19. Nah, itu dijelaskan di dalam tafsir Ibnu Katsir. Nah, sidin mengutip dari Imam Ahmad, nah, mengutip sebuah hadis. Di hadis itu Nabi Muhammad menjelaskan, "Qaddarallahu al-maqadira qabla an yakhluqas samawati wal arda bi khamsina alfa sanatin." Artinya napa? Allah itu sudah menetapkan, sudah menjadiakan nang ngarannya takdir-takdir atau perjalanan hidup semua makhluk itu sebelum inya diciptakan, qabla an yakhluqa. Sebelum inya diulah, sebelum inya dibentuk. Sebelum inya dibentuk, langit dan bumi dibentuk, langit dan bumi aja belum dibentuk. Nah, bi khamsina alfa sanah. 50.000 tahun. Jadi bayangkan, Allah itu sudah menakdirkan kehidupan kita dari awal kita lahir, uma kita taparanak, sampai kita meninggal, sampai kita dikubur, 50.000 tahun sebelum langit dan bumi diciptakan, Allah sudah tahu. Allah sudah menuliskan. Kaya itu jua lawan nang COVID ini tadi, Allah sudah menuliskan. Nah, itu dijelaskan di dalam kitab Ibnu Katsir tadi. Nah, jadi artinya napa, amang-amang, acil-acil? Artinya, nang ngarannya musibah itu memang sudah takdir Allah. Nah, namun jangan mantang-mantang nih, kita nih merasa, wah, musibah ini takdir Allah jua. Allah jua sudah menentukan, ah, barangkali kayapa kah lagi. Contohnya misalnya COVID nih. COVID-19 nih. Nah, Allah jua lah maksud, nah, anu aja, nang maulah anu nih, penyakit nih, santai aja kita aja. Kada usah gin bemasker-masker ke pasar aja. Kada usah gin terlalu rajin bebasuh tangan, ya haran banyu aja misalnya. Nah, itu salah. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan jua, "Wa hadainahun najdain." Artinya apa? Jar Allah, telah kuberikan hidayah, telah kuberitahu kepada kalian najdain, dua jalan, dua cara, dua cara untuk menjalani hidup. Ini cara nang baik gasan menjalani hidup. Ini cara nang buruk, nang kada baik. Nah, kita dijelaskan jua oleh Allah di dalam surah Al-Mu'minun itu, ketika kita hanyar lahir itu, kita diberikan oleh Allah akal untuk berpikir. Nah, jadi kalau ada orang menyambat kaya itu tadi, misalnya COVID tu ja, Allah jua menciptakannya, berapa kita menjaga diri. Nah, itu salah. Kenapa salah? Karena ketika Allah menciptakan kita hidup di dunia ini, Allah memberikan pilihan kepada kita. Wa hadainahun najdain. Ini jalan yang buruk, ini jalan yang baik. Silahkan mau pilih yang mana. Tapi Allah di dalam surah Al-Mu'minun menjelaskan lawan kita, sebelum kita lahir, kita diberi oleh Allah akal. Akal itu apa? Akal itu bahasa tafsir artinya imsak. Imsak itu artinya pembatas. Nah, orang handak buka, anu, handak puasa tuh, sahur. Imsak, ya imsak, kada boleh lagi makan. Artinya batasan waktu kada boleh lagi makan. Kaya itu jua akal. Akal itu imsak, membatasi kita, mengarahkan kita mana yang baik, mana yang buruk. Nah, kaya itu. Dan ini diajarkan oleh Nabi. Contohnya dulu zaman Nabi, Nabi berperang. Kan kalau takdir misalnya perang tuh Allah misalnya menakdirkan umat Islam untuk menang. Misalnya nih, takdir Allah memang menang. Gasan apa lagi ja kita berperang ja, behimat-himat ja, beluka-luka ja, menipasi urang ja. Baik kada usah mun takdirnya manang ha. Nah, itu salah lo kok. Kenapa? Karena Allah tidak akan menjadikan sesuatu, tidak akan menjadikan takdir seseorang tuh kaya itu kalau inya kada menjalaninya. Makanya tadi, wahadainahun najdain, dua. Kita sudah dibekali Allah dengan akal, akal pikiran supaya dapat menentukan mana yang baik, mana dan yang buruk. Nah, pada momentum 2020 ini, nang COVID-19 ini, kaya itu jua kita melihatnya. Jangan menganggap nih COVID nih Allah jua menciptakan. Jangan. Nabi haja ketika berperang, Nabi memakai baju perang. Bajunya besi, tabal, wasi, bajunya tuh wasi, tabal, mana tabal, mana barat, maka di Arab nintu panas banget. Kaya apa bayangakan han? Panas harinya, bajunya besi, tabal, barat ha pulang. Tatap dipakai oleh Nabi. Nah, supaya kada luka, supaya kada luka-luka awak. Jadi bila ditimpas urang memantul. Nah, habis itu pulang Nabi memakai padang kada, memakai tombak kada, memakai panah kada? Memakai. Artinya mun kadada pedang, maulah orang luka. Ya lo, harus ada sabab. Nah, kaya itu jua pada saat nang kaya ini, COVID ini. Jangan misalnya Allah jua yang maulah, lalu kita kada bemasker. Kalau Nabi dulu haja memakai baju perang, kenapa kita hari ini kada memakai masker? Kalau Nabi dulu aja memakai pedang, kenapa hari ini kita kada membasuh tangan? Nah, imbah bejalan misalnya menjapai apa, basuh tangan. Keluar rumah jangan kada ingat memakai masker. Nah, jadi itu, walaupun sudah ditakdirkan oleh Allah, sudah tertulis di Lauhil Mahfuz, tapi sikap kita tuh nang kaya apa? Nah, kita harus memilih saurang. Nah, min qabli an nabra'aha. Nah, sebelum kami menjadikannya. Nah, tadi itu sudah 50 tahun. Sudah, Allah tuh sudah tahu. Nakhluqaha wa yuqalu fin ni'mati kadzalik. Dan diciptakan pada kenikmatan yang seperti itu. Inna dzalika 'alallahi yasir. Sesungguhnya yang demikian itu bagi Allah itu sangat mudah, gampang aja. Jangankan 50.000 tahun, 1 juta tahun yang lalu Allah tuh sudah tahu, bisa. Karena bagi Allah semuanya itu mudah. Wa idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Apabila Allah tuh menghendaki sesuatu, Allah tuh kepingin sesuatu, ya Allah kun. Jadi fayakun, maka jadilah. Nah, jadi seperti itu. Nah, amang-amang, acil-acil, kita menghadapi musibah COVID ini, kita harus bijaksana. Nah, jangan menyalahkan Allah, apalagi misalnya ada ayat Quran yang menjelaskan apabila sesuatu yang baik itu datang dari Allah, apabila sesuatu yang buruk itu datang dari diri kamu sendiri. Nah, sama seperti COVID ini. Walaupun Allah sudah tahu dari 50.000 tahun yang lalu, tapi itu kita bisa menyiapkan diri sebaik mungkin, nah, kaya apa cara menghadapinya. Nah, ulun rasa cukup sampai di sini dulu. Amun ada tasalah ilat, tasalah lidah beucap, ulun memohon ampun, memohon rida. Ulun akhiri dengan wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.